an lann. Sin mar thòisich an sgeul san rann. Bha Uisge is Uaine a' coimhead mun cuairt, draghan a' ruith shìos is shuas, a' sgiathadh suas gu h-àrd le na draghain chòir. Sin far am b' iad san deasbad. Draghan sgeul, draghan sgeul, nach èist sinn ris an draghan sgeul. Seo mo làmh, thèid sinn ann, tìr nan draghan fad a th' ann. Tha brag mòr is tàth sa chridhe càirdeil blàth. Seo mi na coidiú, glic a tha. Speal agus dràbhadh, dèanamh fealla dha. Chaidh, cha bhi an ceann cho math ri na dhà. Draghan sgeul, draghan sgeul, nach èist sinn ris an draghan sgeul. Seo mo làmh, thèid sinn ann, tìr nan draghan fad a th' ann. Sin e, aon, dà itealan ri taobh àireamh a trì. Ò, mo chreach! Chuir mi an dealbh dhan àite cheàrr. Leig às mi! Ha! Tha iad gar gairm gu tìr nan draghan. Thugainn! Tha dhol mo mhiann is rùn mo chridhe, is sgiath an draghain fada bhon tìr. Iain, Eilidh! Hi! Dè tha sibh a' cluich? Deagh gheam. Slac is glac. Mur bheir cuideigin slac don eadar! Tha thu ga thuilleadh le slaic. Is e seachnadh is ràineadh. Am faigh sinne geam? Gu cinnteach! Tha mise airson cluich. Ò! Cha robh siud ro mhath. Seallaidh mi fhèin dhut, Iain. Tilgidh am feadar dhan adhar mar seo, agus bheir slac dha. Tha e agam, tha e agam! Is toil leam slac is glac, tha e cho aoibhneach! Bidh mise ga ghlacadh le m' earball. Cha chreid mi nach eil cus neart nad earball. Ò, bhobh, feumaidh sinn am feadar a lorg. Tha e caillte. Cha ghabh sin a bhith, 's ann le m' athair a tha am feadar àraid sin. Gheall mi dha gun gabhainn cùram dheth agus ma tha e caillte, bidh mi cho brònach. Bidh agus m' athair. Aon, dhà, còig, ma-thà. Cò thuirt siud? Trì is a ceithir, agus is mise a bheir. Cò sa? Torcall an troid cunntais. A bheil beachd agad càit a bheil am feadar? Ceithir, trì, dhà, 's ann agam a tha. Yahoo! Càit? Aon, dhà, feumaidh mi fiosrachadh tràth. Carson nach innis sibh dhuinn? Bidh e farsaing air an raon le bhith a' cleachdadh teich gu h-aon. Ciamar a lorgas sinn am feadar le àireamhan? Leotha seo. Seo còig is còig, sin 10. Nise, faigh lorg orra, 10. Dè nì sinn leotha an uair sin? Le peann, cuir àireamh air gach tè, ceangal ann an sreath bho 1 gu 10. Bheir na dòtagan gu feadar m' athar mi. Ghabh e! Gabh na dòtagan leinn! Sgoinneil! Siud tè. Cuiridh sinn dhan dretha i. Ach chan eil fhios againn dè an àireamh a th' oirre. Gun àireamh, chan eil fhios againn cò an dòtag ris an ceangail sinn i. Seall! Siud dòtag eile! Ò, ciamar a bhios fios againn dè an àireamh a th' air gach tè? Tha fhios agamsa, tha e mar leabhar nan gleusairí. Tha thu ceart, Iain, bidh tu a' cunntadh gach nì a tha faisg air an dòtag. Aon chreag, sin àireamh a h-aon. Agus siud aon, dhà, dà chraobh. Àireamh a dhà. Abair eanchainn, Iain. Gu deimhinne. Bheir mise àireamh dhi. Bidh mi aig an ath tè romhad, a Bhreac. Ceart, a Bhiorag. Cha chreid mi nach eil Dot ach a trì a' feitheamh rinn. 'S tha mise a' faicinn Dot agus ceithir lusan ri taobh thall an siud. Dèan fhèin an àireamh an turas seo, agus cunntaidh mise na mealbhagan. Gu cinnteach. Aon, dhà, trì, aon, dhà, ceithir, trì. Tha iad a' gluasad, cha ghabh iad cunntas. Fuirich, ithidh mise iad fhad 's a tha thu gan cunntadh. Glè mhath. Aon, dhà, trì, ceithir, còig. Ò, 's ann dhutsa a tha an tè seo. Taing! Dè th' annta sin? Piobar dràgain, tha iad teth, teth. Mar a th' aca ann am Mexico. Tha fios agam, cunntaidh mi sa chànan Spàinnteach. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Sin sia. Tiugainn ach lorg sinn tè eile. Seo, seo! Beàrnan brìte! Uh-oh, bheir iad ormsa sreothartaich. Ach 's tusa a' cunntais. Glè mhath. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, triù! Siud tè! Ach chan eil sìon faisg oirre. Tha. Tha, tha beò! Thalla, gabh dhachaigh! Air do shocair! Cha dèan fallasan na nighean do, re, mi, cron ort. Nì sinne aon, dhà, trì, 's nì iadsan do, re, mi. Ceart. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd. Fhuair mi dodag eile! Chan fhaic mi sìon a ghabhas cunntadh. Chì mise! Biastagan bochda! Sgrìobh fhèin an àireamh, feuch an cùm mise grèim air mo shròin. Glè mhath, Iain. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi. Hò! Seo tè! Chan eil ann ach na ròsan a chunntas. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, seachd, ochd. Fuirich! Tha e cho math dhomh fhèin an cunntas. Tha mise airson cunntadh! Is agamsa, seinnidh sinn còmhla iad. Hooray! Mi, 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 mi. Aon is a dhà is a trì, rosan beaga grinn, ceithir is a còig is a sia, rosan beaga grinn, seachd is a h-ochd is a naoi, rosan beaga grinn, 10 rosan beaga grinn dearga. Ha, ha, sin e! Sin e! Cha lorg mi fhìn is Eilidh an còrr. No sinne. Cò dh'fhalbh? Chuir sinn àireamh air gach tè. Ceanglaichidh sinn ri chèile iad. Tiugainn ma-thà, Iain. Cùm grèim, Eilidh. Fuirich rinne. Tòisich thusa a-nis, Iain. Aon. Dhà. Trì. Ceithir. Còig. Sia. Seachd. Ochd. Naoi. 10. Rinn sinn e! Tha iad uile ceangailte! Ach seall! Seo a' chiad tè! Ò, bhobh! Tha sinn air ais far an do thòisich sinn! Bha dùil agam gun toireadh an sreath sinn chun an eadar. Thug Torcall an droch air car asainn. Feumaidh sinn am Peadar a lorg, feumaidh sinn! Eilidh, tha seo mar an leabhar agadsa. Ceart, nuair a nì mise sreath de na dotagan, tha dealbh agam. Chan fhaic mise dealbh. Chan fhaic às an seo, tha e ro mhòr. Feumaidh sinn streap nas àirde. Tiugainn! Siud e shìos! 'S e saighead a th' ann. Agus tha e a' comharrachadh na craoibh ud. Seall! Siud am Peadar! Bha dùil agam nach fhaicinn buileach thu. Tha mi cho toilichte. Ò. Dè mu dheidhinn geama eile? Aye! Sgoinneil! Mo mhiann, mo rùn, dhachaigh le sunnd, mo rùn, mo dhàn, gun till sinn tràth. Dè mu dheidhinn cleas le dotagan, Iain? Seo fear. Saoil dè an dealbh a nochdas? 'S dòcha car-rèisidh, no dinosaur, no Torcall an Droch Cunntais! Dannsaidh sinn an Dragon Scale, seinnidh sinn is nì sinn leum, bheir sibh deiseil, gabhaibh grèim, a' dannsa is seinn ri Dragon Scale, seinnidh sinn le Dragon Scale. Crath eile, crathadh mòr! Earball dràgain crath, earball dràgain crith. Casan gluais le crathadh luath, smuaintean shuas is sgiath. Bidh thu cho beò leis glan do dhòigh leis, cha robh càil riamh cho math. Seas thusa an-àird gu dìreach àrd, is d' earball dràgain crath. Thugainn crath. Crath eile, crathadh mòr, crath. Crath e crith is crath gu leòr. Earball dràgain crath, earball dràgain crith. Seall casan leum le boc is ceum is earball dràgain crath. Bidh thu cho beò leis glan do dhòigh leis, cha robh càil riamh cho math. Seas thusa an-àird gu dìreach àrd is d' earball dràgain crath. Siuthad crath e, crath e, crath e, crath e shuas, crath e shìos. Siuthad crath e, crath e, crath e, crath e, crath e thall 's a-bhos. Bidh thu cho beò leis glan do dhòigh leis, cha robh càil riamh cho math. Seas thusa an-àird gu dìreach àrd is d' earball dràgain crath. Thugainn earball dràgain crath. Earball dràgain crith. Seall casan leum le boc is ceum is d' earball dràgain crath. Siuthad! Siud na seachad abair spòrs, a' dèanamh dhansan de gach seòrs. Tillidh sinn a-nis gu sgeul, mòr càirdean tha cho treun. Èistidh sinn ri Dragon Scale. Fhathast ri thighinn air Dragon Scale. Tha mise airson trombaid a shèideadh mar stradag. Ò! Ò, bhobh! Bhris mi! Ma gheibh mi a-mach gur mise a rinn e, cha bhruidhinn stradag tuilleadh rium. Greas ort, tha solais againn ri dhèanamh airson cuirm mhòr nan dràgain. Ò, bhris mi an toileach aig Eilidh. Iain! Ah? A bheil thu deiseil? Thoir dhomh mo mhiann is rùn mo chridhe, is sgiath an dràgain fada bhon tìr. Tha sinn air tighinn. Hola! Halò. Uill, Iain is Eilidh, tha sibh ann an deagh àm, tha fios agaibh dè nì sibh. Aha. Gu deimhinne. Bueno, atención, niños. Siuthad, a Radag. A h-aon, a dhà, a h-aon, dhà, trì, ceithir. Wow! Bha sin sgoinneil! Magnífico! Tha cuirm-chiùil na sgoile gus a bhith math dha-rìribh am-bliadhna. Thalla is gabh grèim bìdh, niños. Nuair a nochdas ur pàrantan, bidh a' chuirm a' tòiseachadh. Glè mhath, a Rachel. Chì sinn thu. Bha sibh cho math! Thusa gu h-àraid, a Radag. Taing, Eilidh. Saoil an cuir thu seo leis na h-innealan-ciùil eile? 'S chòir an-diugh airidh. Nì mise sin. Tha an t-acras ormsa. Thugainn, nach eil thu ag iarraidh bonnach? Fuirich diog, Iain, tha mise airson trombaid a shèideadh mar Stradag. Eilidh, siuthad, no bidh bonnaichean dearg an dragain uabhasach. Du, du, du. Mo ghaol air an trombaid! Haidh ho! Ò! Ò, bhobh! Bhris mi! Ò, Eilidh, cha bhi Stradag air a dòigh. Iain, na innis dhi! Ma gheibh i a-mach gur mise a rinn e, cha bhruidhinn Stradag tuilleadh rium. Ò, ò, seo i tighinn. Cho blasta 's a tha seo. Mo ghaol air gràinean milis, tha iad cho milis. Nì sinn aon turas eile. Càit a bheil an trombaid, Spealag? Tha e dìreach thall. Tha mi cinnteach gun do chùm mi leis na h-innealan-ciùil eile i. No, ann an àite eile, 's dòcha. Mo chreach, chaill thu an trombaid agam. Fuirich, feumaidh gu bheil i an àiteigin. 'S dòcha gun do chùm mi seo i. Chan urrainn dhomh cluich anns a' chuirm a-nise. Ach is tusa ceannard a' chòmhlain-chiùil. Às aonais ciamar a bhios fios agamsa cuin a bhuaileas mi druma? Cha bhi fios aig Spealag cuin a chluicheas e an duiseal, no aig Mireag cuin a bhuaileas i an trì-cheàrnag, agus mura bheil fhios aice-se, cha tig an t-òran gu crìch. Ò, feumaidh sinn an trombaid a lorg. Tha fhios aig Eilidh. A bheil? 'S e tha Iain a' ciallachadh gu bheil fios agamsa air cò aig a bheil fios. Rachel. Abair deagh chuideachadh. Taing dhut, Eilidh. Thugainn. Mhill mi a h-uile sìon. Dè idir a nì mi, Iain? Aidich e. Ma gheibh Sradag a-mach gum b' e mise a bhris an trombaid aice, cha bhi i airson bruidhinn rium gu sìorraidh. Cuiridh mi ceart e, 's cha bhi fios aice mu dheidhinn. Sin e. Chaill Spealag thall an sin i. Uh-oh. Lorg mise i, lorg mise i. Mo thrombaid! Ò, taing dhut, Eilidh, b' e thu fhèin an gìog nam bu ghrìste ort. Uill, seach gun do nochd an trombaid aig Sradag, nì mi cinnteach gu bheil gach nì an òrdugh. Nì sinn an t-òran aon uair eile. Sgoinneil! Deiseil ma-thà. A h-aon, a dhà, a h-aon, dhà, trì, ceithir. Uh-oh. Dè thachair don trombaid? Dh'iarr mi ort a bhith air d' fhaiceall agus cha robh thu. Seall dè rinn thu. Tha i millte. 'S tusa as coireach. Radag! Mo thrombaid bheag bhochd! Na bruidhinn riumsa gu bràth tuilleadh, agus na lean mi a bharrachd! Uill, dè nì sinn ma-thà? Innsidh sinn do Bhraidseal. Tha Sradag cho feargach le Spealag bochd. Ò, mo nàire mhòr. Innis dhi ma-thà. Chan urrainn dhomh. Ach 's dòcha gun dèan Mireag dhomh aig an taigh. Trobhad, Iain. Agus gun sradag no ceannard oirnn, bidh sinn sgràthail fhèin truagh. Na caillibh ur dòchas, tha plana agamsa. Thugainn thu. Psst! Dè th' ann, Eilidh? Tha rud agamsa ri innse dhut. Rud mòr. Bhris mi an trombaid. Thusa? Carson nach do dh'inns thu? Bha eagal orm nach biodh i airson turas a ghabhail rium tuilleadh. Agus bha mi an dòchas gun, uill, gun innseadh tu fhèin dhi às mo leth. Mise? Ach na can gun do rinn mise, dìreach nach do rinn Spealag e. Chan eil mi idir cinnteach mu dheidhinn sin, Eilidh. 'S e fìor dhroch phlana a th' ann. Nach cuidich thu mi? Uill. Ò, bhiodh, 's tu as fheàrr! A Radag, feumaidh tu èisteachd rium. A Radag. Na iarr orm mathanas a thoirt dom bhràthair oir cha dèan mi e. Cha b' e Spealag a bhris an trombaid. Nach tuirt mi e, 's cha robh thu gam chreidsinn. Cò rinn e? Cha can mi. Carson? Oir b' e tu fhèin a rinn e. Ceart? 'S mi? Ò, cha bhi. Oir 's i, cha do rinn mi e. Uill, taing dhut, Eilidh. Chan eil Sradag airson m' fhaicinn tuilleadh. Agus cha do rinn mi càil. 'S fheàrr gun innis sibh do bhradail. Iain, fuirich! A bhradail, tha Eilidh ann an droch staing, o nach innis sibh dhi. Dè nach innis sibh dh'Eilidh? Sgeulachd. Seadh, tha ceist agam ri chur ort, a bhradail, ach mus dèan mi sin, tha sgeulachd agam dhut. Seadh, dìreach, lean ort. Uill, tha an luchag bheag a tha seo is ribean oirre. Seadh? Agus thachair gun do bhris i rudeigin a bhuineadh do chreutair le dà cheann. Seadh, cùm ort. Uill, cha robh fhios aig an luchag bheag mar a dh'innseadh i dha mun an rud a rinn i. Dè chanadh tusa, a bhradail? Uill, nam b' e mise an luchag bheag sin le ribean dearg nam falt, bhithinn-sa air seasamh, air m' anail a tharraing, 's air innse do Radag gun do bhris mi an trombaid aice. Ha? Ciamar a dh'aithnich thu? Cha do dh'inns mise. Chan eil sin gu diofar co-dhiù, 's e a tha a' cunntadh ach an rud a nì thu mu dheidhinn. Nan tachradh rud mar sin dhòmhsa, bhithinn airson gun innseadh caraid dhomh. Gun innseadh iad dè? Gun do bhris i e. Cò bhris e? An luchag bheag. Dè bhris i? An trombaid agad. Bhris luchag an trombaid agam. Ceart, tha mi a' dol ga dhèanamh. Bhris mise do thrombaid, a Radag. Bha an t-eagal orm agus dh'fhalaich mi ort i. Dh'fheuch mi ri a cur air dòigh ach rinn sin na bu mhiosa. Dh'iarr mi air Mireag innse dhut ach, uill, cha do chuidich sin idir. Nan robh thu air innse dhomh, Eilidh, cha bhithinn air Spealag is Mireag a chur tro chèile. Duilich. Tha sin ceart gu leòr. 'S mise bu chòir a bhith duilich. Chan eil caraid air fhàgail agam a-nise. Na bi gòrach. Cinnteach? Agus thusa, a Radag? Nach math gun do dh'inns thu dhomh, Eilidh. Tha sinn fhathast nar càirdean. Cluichidh sinn an t-òran uaireigin eile. 'S dòcha nach cluich. Chàraich thu an trombaid agam, sgoinneil! Taing, a bhradail. Dannsa an ceòl! Thugainnibh! Mo mhiann, mo rùn, dhachaigh le sùn, mo rùn, mo dhàn, gun till sinn tràth. Eilidh, tha rud agam ri innse. Dè th' ann? Bhris mi an dolag agad. Ò, tha i sin, 's i a' tuiteam às a chèile. An e gun robh i briste mar-thà, is chan eil thu feargach? Chan eil gu deimhinne. Oir thug mi na didseagan eile do Iain! Chunnaic Eilidh an dràgon làn, sin mar thòisich an sgeul san rann, a' sgiathadh gu h-àrd leis na dràgain chòrr. Sin And Dragon Scale returns to BBC One Scotland in the autumn. Dràgon sgeul, dràgon sgeul, nach èist sinn ris an dràgon sgeul. Seo mo làmh, thèid sinn ann, dìreach an dràgon fada thall.